Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Arakan Rohingya Salvation Army loi Mog bahi loi uggwá dóro maramari óiye dé endilla kessú bútozza hóbor faa giyé bái inol. Yar baade endilla Mog bahi loiyóre ar Arakanor Rohingya koum loiyóre aró oinno oinno kessú hóbora hóbori asé. Te incállah zainto sódde ítara gura fúniba faille video ba. Aijja tarík óilde 16 tarík, 3 mac, 2025, aijja din óilde roibar. Te foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yián óilde añárar Arakanor Mongdur uttore ziín niki Mog bahir gáñthi ókkol asé dé asé, éçe bútore endilla ekkán gáñthi, endilla Mongdur uttore ziyán niki Kamosi hoi dake endilla ekkán Lemci hoiyóre ekkán fara asé hoódde asé. Yíanor dake ARSA torfóttu zaiyóre Mog bahir uggwá gáñthire dóro gorí mari bodda bodda hátiyar loi tabá gorí félaiye hoódde endilla zana giyé. Te ar maramari zibá óiye dé asé, íba soledde Marc macór 13 taríkor din óiye dé hoór. Te yar baade endilla ze maramari uwá niki 1 gónta hañsá hañsá óiye buli hoór, ARSA loiyóre Mog bahi loi zibá asé maramari óiye. Te ze maramari uwár mazé endilla becá becí Mog bahi ókkolóre jahannamot fóñsaiye hoódde endilla zana giyé. Te yar baade endilla ar becá becí hátiyar ókkoló Mog bahi ókkolór torfóttu faiyé. Yar baade ARSA torfóttu alhamdulillah endilla uggwá duwá membor ókkol endilla ARSAr faitar ókkol nuksan no duk no faiyón hoódde endilla zana giyé. Te ar e maramari zibá asé, íbar mazé becá becí Mog bahi ókkolóre gáli goijjé dé, ín baade yó endilla 15 zon hañsá hañsé jahannamot fóñsai diyé buli hoór. Ín baade ítarattú dhoilla bodhoilla hátiyar ókkol faiyé bóle, ziínor mazé niki goni goni óre endilla 60 hañsá hañsé endilla átor bum, yar baade aró dhoilla bodhoilla bum ókkol faiyé hoódde endilla zana giyé. Yar baade aró endilla 19 hañsá hañsé ziín niki M22 hoiyóre hátiyar ókkol asé, endilla ín ó faiyé hoódde zana giyé. Te hás gorí óre bái enol, Rohingya koumor zibá niki hókkor tonzim asé dé asé. Te íbar torfóttu endilla bútore bútore Mog bahi ókkolór becí gáñthi ókkolóre marer hoódde endilla zana giyé, lekin ziín niki ARSA torfóttu no official ya nelai no der. Mog bahi ókkolóre de fiça há de ín honódin nelai no de no de. Te onoráre ziyán niki añí buzái diyí dé asé, yián endilla ekkán bútozza maincóttu faa giyé dé endilla hóbor. Toi endilla social media mazé yó óite fare, neçe aré ait fare, aijja nái onorálla hóbor ibá Marcor 16 taríkor din bina banai deriya buijjó, óite fare onorá aijja fúniba video ibá. Te hári cúkuriya, hás gorí Rohingya koumor hókkor tonzim zibá asé íbaye ziín gorédde asé, Allaré razi goríbar eradare loiyóre gorér, duniyaré daháibar erada loi no. Toi aijja ítara saitó buli óre dhoilla bodhoilla ín bekkún hoi hoi video gorí gorí social media mazé nam hamai faitto. Te lekin ítara nam no hamar, ítara ham hamar. Hári cúkuriya, Allah taráre kamiyab gorók, dua gorí deri. Te yar baade bái enol Mog bahi ókkole Mongdu Busidongore kobza goijjé hoiyóre, especially ziyán niki Mongdu asé, Mongdur ziyán niki Naf Doijja asé, Naf Doijjar mazé ziín niki mas saádde manúic ókkol asé, íinoré becá becí zulúm gorér hoódde endilla zana giyé, especially eddíkattu Bangladecór Bangali ziín niki gorib gonda Bangali ókkol endilla doriyar mazé mas tas sai háde asé, ítararé yó dhoilla bodhoilla nuksan ókkol gorér, dóri loi zargói dhoilla bodhoilla gorér. Yar baade ziín niki mozlum Rohingya koum ókkol asé, kessú Bangladecór refugee camp ottu mas saite aiyóre Naf Doijja ziyán asé yíanot. Yar baade ar kessú Mongduttún ó endilla bocóti gorédde, ehónor thaimor mazé Mog bahi ókkol loiyóre, mani, razi nama óiyore endilla goríyore, mani, doijjar mazé mas saite saádde íinoré dó Mog bahi ókkole nuksan foóñsadde dehá zar. Háir zeén ók, toi endilla ehón Bangladecór endilla media ókkolor torfóttu nelai dé hísabe endilla kessú hóbor faa giyé ya. Ziín niki Mog bahi ókkol asé dé asé, ítarattú endilla alok alok zagar mazé endilla 1,100 hañsé hañsé Bangladecór Bangali ókkole endilla mas saite giyé dé bóle éçe ítararé dóri félaiyé, Mog bahiye dóijje dé eriya endilla soledde. Toi yar baade ziín niki 1,100 hañsé hañsé Bangali ókkol dóijje hoóidde asé, ítara endilla Naf Doijja ziyán asé, yíanor mazé mas saite laimmé, mas saite laimmé dé éçe óite fare ítara tán no faiyóre, añárar Bormar Arkanor Mongdur ekkulor ziyán niki doriya asé dé asé, fanir címar mazé endilla gúille dé éçe bútore. Te ítararé zaga ba zagattú Mog bahi ókkole lorai lorai aró dóijje dé eriya. Te dóri baade endilla Bangladecór ziín niki BGB asé, Border Guard Police asé dé asé. Te ítarar torfóttu íinor babote tahákikat goitté goitté endilla Mog bahi ókkole ítararé dóri loi giyé dé yían zani faijjé. Te zani fari baade endilla Bangladecór BGB ókkolor torfóttu Mog bahi loiyóre cán gorí baade Endilla 25, sorry, 20 só hañsé Bangladecór Bangali ókkolóre wapes fúrai loigiyé hoóde zana giyé. Endilla goto háliya March macór 15 tarikór din, endilla dinot 3ttú beci baijjé de tunor mazé hoiyóre zanaiyé. Te yar baade endilla beca beci Rohingya ókkolóre yó nuksan foóñsai de asé, Mog bagi ókkole masai tugiyé de ére. Bangladecór ziniki Bangali ókkol asé de asé, te ítara de honó boita BGB, Border Guard Police hoóite zeén fare héngori ítarare loi zargói. Lekin Rohingya ókkolóre Mog bagi ókkole beca beci dóri dóri endilla mani ki nohó bondó gorí raikké diya asé. Yar baade ar kessúre endilla Mog bagi ókkole ziniki golot rasta mazé estemal gorédde asé, endilla yó dhoilla borilla. Rohingya ókkolor torfóttun inor babote beca beci hoiyé de asé. Aijjattú 2-4 din age onorare ekkán añí hóbor zanai dilam, añárar Mongduttú kessú báiyain ókkol doriyar mazé masai tugiyé de ére. Mog bagi ókkole azza fazza guli mari uggúa Rohingyare mari félaiye, ar kessú dáil goi de. Zetará niki endilla Mog bagi ókkolóre thiañ diyóre, cáng goríyore endilla gorí gil de, buijjó né? Yar baade uddá maijjé de. Te yar baade Mongdur mazé especially Mog bagi adde military ókkole bum ókkol buwai de endilla bumor mazé fori fori beca beci Rohingya ókkol din bodin, din bodin nuksan ódde zana giyé. Zinor mazé kessú zane mara zar, ar kessú theng zargói, kessúr hát zargói, kessú suk zargói, ar kessúr gar eddák zargói, endilla endilla mamala ya. Te eçé ekkán hóbor faa giyé de, soledde March macór 14 tarikór din, buijjó niya? Te añárar Arkanor Mongdur mazé endilla uggúa Rohingya hálor mazé masai tozadde thaimor mazé endilla bum buwai de, main bumor mazé theng foriyóre, endilla kemota theng saf nuksan ói giyé hoódde endilla zana giyé ekkán hóbor. Toi, ziyán niki hóbor asé de asé, yían mamala óiye de soledde March macór 14 tarikór din dinor 12 baze 40 minit ódde tunor mazé. Te Mongdur mazé ziyán niki Cueza hoódde asé uá, e Cueza farar ikká masai tozadde thaimor mazé main bumor mazé theng foriyóre, endilla ziyán niki íbar theng asé de asé, theng yían saf nuksan ói giyé hoódde eriya. Te zibá hoóidde asé, e morotfua íbar nam ó asé, íbar nam óilde Abdul Hok, bafor nam óilde Muhammod Huson, boic óilde 44 bosór. Buijjó niya, añárar Mongdur ziyán niki Lata hoiyóre fara asé de asé, e yíanot bosóti goré de endilla uggúa Rohingya eriya. Te ar íbar ziyán niki bandakor ziyán theng asé de asé, yían gura saf nuksan ói giyé goi. Yar baade yó gar mazé aró endilla dhoilla borilla zaga ókkolor mazé zohóm ókkol faiyé hoódde zana giyé. Te íbaye duk fai baade endilla manúic ókkole zani fari baade íbare loiyóre hospitalor mazé foóñsai diyé dhakor. Lekin eçé Arkanor mazé hospital ókkol ziín niki asé de asé, inor hálot onora hondilla hoi faro, honó thaimor mazé Mog bagi ókkole, especially Mog koume, Rohingya koumore zeéne fare ene borbad tobah goittó sádde eçé hospitalor mazé loi zaile endilla ari, buijjó niya? Gorí, mani elaj gorí nogorí dhoilla. Te sirif 14 tarikór din ziyán mamala óiye de asé, yían baade yó endilla 13 tarikór din ó ekkán ódde endilla bum fúrar mamala óiye de zana giyé. Zibá niki duk faiyé de asé, Muhammod Yasin hoódde endilla uggúa Rohingya ódde. Te íbaye Marcor 13 tarikór din endilla dinor 12 baze tunor mazé ódde duk faiyé hoódde endilla zana giyé. Zibá niki ódde bandakor ziyán gura theng asé de asé, yían gura saf báñgi giyé goi, mani nuksan ói giyé goi, re zora mara ói giyé goi. Te yar baade endilla gar mazé aró dhoilla borilla zaga ókkolor mazé duk faiyé de faiyé. Te íbar sugor mazé beca beci duk faiyé, sugor mazé duk fonor zoriya, mani suk zibá asé de asé íba estemal gorí fare ne no fare endilla ói giyé goi. Te lekin íbare hospitalor mazé foóñsai diyé, te elaj soler, te elaj soler din, mani elaj gorá no gorá dhoilla en hoódde Rohingya ókkolor torfóttu. Te hás gorí báiyain ól, aziya Mog bagi ókkole Rohingya koumore asé né nai endilla endilla zulum ókkol gorér. Te Rohingya koumor bútore uggúa hókkor tonzim zibá asé niki asé, íbar torfóttu zettóran fare ettóran kucíc gorédde dahá zar. Hás gorí Arkanor bútottu kessú Rohingya ókkole ze Rohingya hoibó hók hona buijjó niya. Te aziya ítara ze niki ham gorédde asé, ín zodi ítara cúndor gorí azadi sáñte Mog bagi loi lorai gorí faitó bóli, bout kessú kamiyab óito. Aziya tarálla bóli óre ducmon ziín niki asé de asé, Arkanor mazé beca beci Mog bagir tabbe ókkol asé, ziín niki Rohingyar namor tabbe. Buijjó né? Yar baade aró beca beci Rohingya ókkol asé Mog bagir mazé hátiyar dóriyóre, eddíkatu farat táki de Rohingya koumore zulum gorér, ar eddíkatu nizor koumor báiyain ókkol loiyóre wapes ulda mukabala gorér hoódde endilla zana giyé. Te yar baade endilla farat dhoilla borilla zaga ókkolor mazé tabbe ókkol ó beci. Buijjó né? Eddíkatu Mog bagi, ar eddíkatu Mog koum, ar eddíkatu Rohingya ducmon ódde, buijjó né? Te yar baade ar dhíkattu ziín niki éçe táke de murar bútore Kumi, Murung, Turung, dhoilla boroilla asé de asé. Te ei hoto kisimor ducmon ókkolottu endilla ítarattú úñciyar gorí endilla gorí óre izi bizi zongolor mazé bosóti gora forer aziya. Buijjó né? Aziya ziín niki farar mazé táke de Ruáingga ókkol asé, ítara zodi ítarare sáf gorí óre zodi azadi sáñte zodi ham goríbolla, lorasora goríbolla bóli óre dito, buijjó né? Aza goríbolla, te ya e no ya, ítarare lorasora goríle e dhíkattu Mog báiye gom bonibolla bóli óre kol gorí gorí zanai de de endilla bicí Ruáingga ókkol asé. Buijjó né? Te hás gorí óre Ruáingga koumor nosib, Ruáingga koume borbad de félaiye, aziya sirif éçe no. Ruáingga koumor bútore sirif Arkanor mazé no, dece bidece zaga ba zagar mazé Mog báiye tabbe, militari tabbe, furaiya Ruáingga koumor bútore. Aziya añára Ruáingga koumor hálot endilla ói giyé goi de, tabbigiri gorónor zoriya, Mog Bormar wafadari gorónor zoriya, buijjó né, Mog Bormar loi gom bonibolla bóli nizor koumor loi ducmoni gorónor zoriya, thiañ diyóre bisa zonor zoriya, buijjó né, Ruáingga koumor ham goré yar namoró bout kessú asé, yar age accíl, ehóno asé, onora dekór, buijjó né, zetará niki Mog bagi ókkolor samot lage de endilla gorí óre ekkán hotá hoitó dó bicí báfi. Buijjó né, lekin nizor koumore hóraf hóraf nam ókkol loiyóre dhakite, duniyar muúntu hóraf banaibolla bóliyóre joint statement banar mazé Ruáingga koume, buijjó né, no dó báfi zora borabor. Te keéngoríyóre azadi faibo bazi ól, buijjó né? Te etolla bóliyóre tabbigiri gora félai diyo, baade thiañ diyóre bisa kina gora zibá asé íba félai di, azadi sóden hoddó hoilé, cúndor goríyóre nizor koum loiyóre ettehad ettefak goríyóre ham goró, buijjó né? Sai Mog koumor bútore honó uggúa Moge Ruáingga koumor hañsé ere tabbi goré né, honó uggúa awam Mog koum bóli hoó, yáto honó uggúa Mogor lidar ektivist bóli hoó, sai honódin thiañ foicá loi bisa zane, tabbigiri goré né, dalali goré né. Te ín bekkún asé de aziya Ruáingga koumottú tabbigiri, dalali, thiañ diyóre bisa kina asé de tolla bóli, aziya Mog bagi powerful ói zargói, Mog bagi fura Arkanore kontrol gorí féler, Ruáingga koumottú dece bidece báca forer, dá forer, buijjó né? Kiyólla hásilot hóraf de yíanor zoriya, buijjó né? Tabbigiri gora félai de lombor mazé, buijjó né? Tabbigiri gora zetodin foijjonto Ruáingga koume bondo no gorí, etodin Ruáingga koum duk fat tákiyum de endilla. Háir, Allah añára Ruáingga koumore hedayet douk ar hefazot gorouk. Assalamu alaikum.